Head keskkonnahariduse omandamist. Eesti Maaülikooli professor Ingmar Ott räägib veekogude ja eelkõige järvede tervendamisest. Aitäh ja tere siis minu poolt. Pealkiri oli esialgu veekogude tervendamine, aga see on ilmatama suur lai teema, et ma võtaks poole ära ja räägiks end järvedest. Ja ega ma seda au endale ei võtaks, et kõike seda asja tean. Siin on terve hulk kaasautoreid ja isegi teistest asutustest. Ja siin on siis kava, mul on antud pool tundi, kava on pikk ja ehk lasite silmadega üle, et hakkaks pihta. Irja üldist juttu rääkis, ma ei teandki, et kuhu nüüd oma jutuga pöörduda, et ei hakkaks kordama. Aga mõned huvitavad faktid meelde tuletuseks. Et järvi on meil irmatama palju ja Irja ütles 5%, mina ütlen 4,8. Ja rõhutan seda punast asja, et me oleme 4. kohal Euroopas. Seda nagu vähe teatakse, aga olgem julgemad seda välja ütlema. Naabrid on meil vahel ägedamad ja vahel on jälle kehvemad. Soome, Rootsi, Skandinaavia on väga rikkad ja Läti, Leed on umbes sama, mis meil. Ja kui me vaatame protsente, siis Skandinaavia on poole rohkem. Nemad ongi need Euroopa kõige tublimad, kui nii võtta. Ja teised. Ja siis tuleb Eesti ja siis on Läti, Leedu näiteks on meist ikka kaugel maas. Aga muidugi me oleme tänu sellele Peipsi järvele näiteks oma protsendi suure saanud. Ja siin on siis need sinised asjad on siis järved. Paiknevad ebaühtlaselt muuses ja siin, kui me oleme Otepe kandis, siis allpool siin on neid päris palju. Ja üldse, kui me järvete kasutamisest räägime, on meiesuguste eesmärgiks teada saada, mis moodi nad käituvad, mis moodi nad funksioneerimad. Ja kui me hakkame ka tervendamiseni jõudma, siis kindlasti peame seda teadma. Ja kindlasti on väga tähtis siis morfomeetri, hüdroloogia, kui suured väiksed nad on. Enamasti Eesti järved on tillukesed ja madalad. Valgalad on väiksed. Veevahetus on ka suuke nõrgukene. Veetaseme kõikumine ei ole küll suur siin numbriliselt, aga meie suured järved on ju väga madalad, nii et kui loete seda alumist lauset, Võrtsjärve veemaht võib aastas muutuda 2,5-3 kordselt, nii et see on ikka väga suur ökoloogiline faktor. Kui Irja rääkis Võrtsjärve seisundist, siis see sõltubki väga-väga suurel määral just veemahust. Ja väga oluline on teada ja meelde jätta, et meie veed on valdavad karedad ja tumedad. See on üle Euroopa niisugune eripära, mida teised Lääne-Euroopa limnoloogid ei taha kudagi uskuda, et te olete täieliku jama. Et kui on tume vesi, siis on see rabavesi ja see peab olema pehme. Aga meil on tume vesi ja meil on kare vesi. Nii et see on nii mõnegi limnoloogi silmad uuesti avanud, et ka niisugune variant on jumala poolt loodud. No, siin on mõned näited. Ilus järv seal Rõuge kandis ja hästi rikas. Ka nimi on siis tüübi poolest rohke toitline ja uue tüpoloogia järgi siis peab nimetama hele ja kare vesi. See on siis kõigile aru saada huumustoitline järv, üks raba järv ja järvekene. Ja see on üks jälle Eestile väga eripärane, mida me kutsume atsidutroofseks tüübiks. See on Nohipalu must järv, kus vesi on nii tume nagu kohv. Et kohalikud seal ütlevad, et see on Euroopa kõige tumedama veega järv. Ma ei tea, kus nad seda uurind on, aga võibolla peab neid uskuma. Ja vastupidi on Äntu sinijärv, millest ka täna oli juttu, on nagu lubiauk, hästi
selge veega ja soovitan kõigile sinna paadiga peale minna, siis õljud nagu taevas, et allpool on selge taevas ja kuskil 8 meetri sügavusel on siis maapind. Siis on meil haruldane tüüp, on vähetoiteline, see on siis hele pehme vesi, kus kasvavad mitmed haruldused, siin on siis Viitna Pikkjärvest näide. Ja meil on ka palju rannikujärvi või rannajärvi või laguune, nagu need erinevate nimedega nimetatakse. Kuskil 10% meie järvede arvust on siis merega seotud. Need on madalad, hästi soojenevad ja väga ebastabiilse olekuga. Ja see on huvitav pilt, mille Mati Kose on teinud, et mina ka ei uskunud, et Eesti maa on siukene. See on siis meie meri ja rannikuala ja rannikujärvede tekkimine. See on siis Laidevahe lahtsel lõuna Saaremaal. Ja kõige arvukam on meil segatoitene tüüp, mis on siis tume karevesi ja Endla on selle näiteks, kus on enamasti madalad järved, taimi täis ja tegelikult üsna rikkad. Ja nüüd järvede tervisest Irja rääkis natuke, ma võib-olla siin kordan, et see hindamise süsteem on tehtud üle Euroopa ja siin on need punased jooned riikidesse, kellega koos siis selle hindamise süsteemi tegime. See on ikka päris seal Prantsusmaalt alates kuni Eestini välja väga lai on see riikide valik. Ja seal on siis on need samad 5 värvi, mida ka Irja rääkis. Ja oluline on siis piir hea ja kesise vahel. Kui läheb kesisesse halba või väga halba klassi, siis peab olema meetme kava, siis peab võib-olla tervendama. See, millest peaks siis täna põhiliselt rääkima. Ja kui on väga hea ja hea, siis peab säilitama olukorda, aga ette midagi põhjalikult ei pea võtma. Ja seda kindlaks teha, siis on vaja teada nii-öelda skaala, kuni foonist, mis on püha ja puutumatu, kuhu ei ole saasteained jõudnud ja siis sellest nii-öelda ära kaldumine skaala teise otsa annabki siis selle seisundi hinnangu. Nüüd selle hindamine kutsutakse siis klassifikatsiooniks on oluline ka Valgala parameetrit. Siin on näidatud, et Valgalal peaks olema siis asustustihedus kuni 6 elaniku ruutkilomeetri kohta ja nüüd siis tehti viimasel ajal muudatus 10, et meie oleksime olnud nõus ka selle 6, Eesti oleks ikka pakkunud nüüd sifooni veekogusid, aga lõpuks ei see suurem number. Ja muidu peab ka ala puutumatu olema, et seal põllumajandus alla 20% ja see on nüüd skaala siis püha ja puutumatu ots. Kuidas siis teada saada, milline peaks see õige veekogu välja nägema, on võimalus vaadata setteid, sest settesse talletuvad fossiilsed organismid ja kui neid üle lugedes või neid määrates, me saame aru, kuidas kunagi ajalooliselt on see veekogu välja näinud. Ja siin on siis elustikurühm, need on siis ketasränivetikad, mis näitavad nii-öelda järve ajalugu või järve raamatut, kuidas moodi asjad vanasti välja nägid. Ja siin on siis jällegi siit kandist näide on siis Võru Pappjärv, kuidas on ajalooliselt tema olukord muutunud. Näete, seal on vertikaalses skaalas 1940 on olnud veel hea seisund ja siis on see asi läinud äkki halvaks ja nüüd on ta jälle tagasi paremaks läinud. Ja seal on õnneks teada ka põhjus on see betuumeni tehase sealt valgunud masuut, mis selle järve siis rikkus. Ja teine võimalus on igasugused mudeleid leida. See on üks väga tark ja väga populaarne mudel, kuidas siis veekareduse või siis morfomeetri alusel keskmine sügavus näiteks ja arvutades seda mudelit me saame teada, kui palju on siis see õige fosfori sisaldus veekogus, mille me peaksime saavutama, et veekogu endaga ise hakkama saaks.
Nüüd on küsimus, kui palju on haigeid järvi. Siin meil võibolla on väike vastuolu Irjaga, aga lasta olla, laias laastus vast on ikka õige. Et praegu siin on hinnatud 211 järve. Irjal olid veemajanduskavades olevad veekogud. Meil on rohkem ja praegu õige number võiks olla kuskil 300 on meil üle vaadatud. Me oleme erinevates projektides seda töö teinud ja alati üritanud hinnata siis selle õige veepoliitika raamdirektiivi klassifikatsiooni järgi. Siin on võetud kõik tüübid kokku ja kui me vaatame arvuliselt see vasakpoolne tort ja on siis ja arv ja paremal all on siis protsendid, siis on et piruka suuremad tükid on kollane ja roheline, ongi kesine ja hea. Nii et noh, laias laastus päris palju järvi siiski on niisugused, millega me ei pea seda tervendamist ette võtma. Ja see kesine on ka niisugune, et ta võib, noh, üks sammukene on hea, et kui on kesine, ei pea alati midagi väga põhjalikku ette võtma. Nii et laias laastus mina peaks ka rõhutama, et Euroopas ikka paremat hulgas. Nüüd hakkame siis lõpuks selle tervendamise juurde jõudma, et meie teeme väga ranget vahet korrastamisel ja tervendamisel. Ja siis on siin veel üks mõiste nagu taastamine. Kui te vaatate ingliskeelset kirjandust, siis on kindlasti kasutuses sõna restoration, mis peaks olema eesti keeles taastamine. Aga meile kõikides tähendustes see sõna nagu ei klappi, et taastamine peaks olema siis üsna põhjalik tegevus, nagu te sealt loete. Põhjalik järvesängi muutmine, keskkonna muutmine. Tervendamine, terveks tegemine, see peaks olema siis niisugune tegevus, mis parandab veekogu ökoloogilist seisundit. See tähendab, me peaksime saavutama kas väga hea või hea kvaliteediklassi. Ja korrastamine, ma nimetaks ka hooldamine, on mingisugune välisilme muutmine. Noh, väga sageli rajutakse võsa või niitakse kuskil taimi. Aga see on siukene meede, mis ütleme, meeldib inimesele ja üldiselt selle järvele suurt tolku midagi ei anna. Need on siuksed termid, mida peaks meelde jätma. Kui me hakkame tervendamise juurde minema, siis kindlasti peab eesmärgid paika panema. Ja seda peab tegema koostöös kõiki huvipoolte vahel. Kohalikud elanikud, meiesugused järveuurijad, insenerid, projekteerijad, keskkonnaamet. Nii et see annab kõige parema tulemuse. Siin on pilt nüüd Saaremaalt, kus vehikasvataja kutsus meid appi ja talle tundus see kõik jama, et peaks midagi põhjalikku ette võtma, et näete, milline pilliro väli siin on ja vesi on siukene ägune, et kindlasti vähkidele ei meeldi, aga meiega arutades asja ta oma mõttest loobus, et no mis see pilliroksal ikka teeb. Ja siin on rõhutud, et ilma meie ette seda tööd ei maksaks ette võtta, et me oleme väga tegusad inimesed, nagu siin näha on. Nüüd see tervendamine, korrastamine, taastamine, et mis need täpsemad eesmärgid võiks ikkagi olla. Üks on siis jah, välisilme muutmine, see on siis see korrastamine, teine kord isegi produktiivsuse tõstmine, eriti kui me kaladest näiteks räägime. Või siis, kui me räägime loodusdirektiivist, siis mingisuguse liigi või koosluse kaitse võiks olla eesmärgiks. Aga kõige tähtsam on ikkagi see hea ökoloogilise seisundi parandamine, mis on siis veepoliitika raamdirektiivi suur eesmärk. Ja 2015 on jah see aeg, kus Euroopa Liidu liikmesriikides peavad kõik pinnaveekogud olema heas seisundis. Ja kui sinna ei jõua, siis peab vähemalt olema tendents paranemisele. Aga noh, mõnikord on niisugune lugu, nagu siin selle Koigijärvega Saaremaal, et mis sa tast ikka tervendad. Näete, ta on juba, seal üks loigukene näha on, ta on olnud väga suur järv kunagi, aga ta on alla lastud, ta on maastunud, seal on tõesti võsa ja juba vist isegi kadakad peal. Ja meie siis uurisime asja ja tegime ettepaneku, et kui teil tohutult raha on ja midagi muud teha ei ole, siis võite selle tervendamise ette võtta, aga et nagu siin all on öeldud, soovitame jätta rahule.
Nüüd Neitsi järv siin samas kohe mõni kilomeeter, eks ole. See on siis Tõnuoja pilt õhust. Ja näete, et veepeeglit nagu ei olegi, kõik on taimedega kaetud. Ja kuivõrd tema on Pühajärve eelvool, see viimane sammukene Pühajärve, siis selle puhul me küll tegime erinevalt, eelnevast slaidist, et teda peaks küll tervendama. Ja selle kohta on ka limnoloogsed eeldud tehtud. Nüüd rannajärvedega on see, nagu ma ütlesin, need on hästi palju Eestis. Seal on maapinna tektooniline kerkimine 2,8 mm aastas. Ja samas on meil globaalne kliima soojenemine ja ütleme, et 21. sajandi lõpuks on 80 cm võrreldes praegusega veetase tõusnud. Et no mis siis teha, et mis protsess ikkagi valdama hakkab, et kui see maa kerkimine on nigu, nii mis on neist ikka seal tühjaks kaevad või tervendad, las ta siis kasvab. Aga kui veetaseile tõuseb, siis nagu peaks midagi ette võtma. Ja siin on nüüd niisugune huvitav küsimise märk, et tegelikult mõõtmised seal Noarootsi kõige lähemas punktis Hankos näitavad, et merevee tase hoopis langeb. Nii et see mudeldamine, mis meie kogu 100 aastat ette ennustab, peaks midagi muud hoopis olema, kui vaatlused tegelikult näitavad. Ja siin on siis rannajärvedest näide Noarootsis Vöölameri, kus on, näete, vasakpoolne pilt on näitab, mille tohutu pilliromöl seal on ja tõesti maastub kiiresti. Ja paremal pool on siis paiknemine, et kas siis sellega midagi ette võtta ja mitte. Ega tõst meie ütleme selle kohta, et meil on maru huvitav. Kui raha annate, me uurime ja mutku aga mõttame. Nii et sellega praegu ongi niimoodi. Nii siis ilmaga on ka siuke lugu, et see seisund sõltub ikka väga palju ilmast ja kliimast, et on küll tohutu süsteem välja mõeldud, kuidas seda seisundit hinnata, aga tegelikult ega me ikka väga hästi vahet ei tee, mis on inimesest põhjustud, mis on ilmast põhjustud. See võrdserve näidet ma siin tõin, et see vee maht nii kohutavalt kõigub ja sellest sõltub väga palju seisund. Talvised olud kindlasti väga palju muudavad. Et madalad järved meil Eestis jäävad sageli ummuksile, kui on veetase külmamise hetkel kõrge, siis pole asi nii hull. Et see ka muudab väga palju ökoloogilist seisundit. Nüüd eeldused selleks, et tervendamise kallale minna, kindlasti on igasugune välisreostuse lõpetamine. Teiseks peab teadma, mis moodi see järv välja näeb, mis moodi ta funksioneerib, mida ma siin ka enne juba nimetasin. See on nüüd siis Verevi järv. Et ta paikneb linnas, inimõju kindlasti on oluline olnud. Keeruline on veekogu režiim, näete 10 sissevoolu, siis Elvajärve vanad peotiigid siin. Kindlasti see ala ujutaks üle kevaditi ja kõik see kupatus läheb järve, et see kindlasti mõjutab. Siis pikka aega oli ju Tartu Valga maante kohaselt kõrvatleks läbi põhjaallikad ja setete enesereostus, nii et niisuguse asja peab teadma, ei saa minna kohe järve kallale, kui need ei ole teada. Ja siin peab siis teadma nii-öelda järve olemust, kuidas Jumal tema lõi. Siin on tähtis meromiksus, see terminumast tundmatu, see tähendab hästi teravat kihistust, kus vee sambas veemasti läbi segunemist ei toimu. Ja selle verevi puhul on ka teine asi, on siis varjutus tuultest, et laine eriti ei sega veemasse. Ja põhjaveallikatel on jah raske aru saada, kui suur mõju kogu ainebilansis on. Ja nüüd hakkame siis päris asja juurde minema, need meetodid on siin nimetud. Üks on siis setete mehaaniline mõjutamine, siin ei ole öeldud, et just peab ära võtma, me võime ka millegi katta, eriti rikkad riigid on seda teinud, näiteks on nimetud siin plastik ja geotekstiil ja et me saame need reostunud setted millegi katta, aga võime ka mingisuguse loodusliku materjaliga seda teha, näiteks liivkruus. Ja siin on siis meetodid, need on väga erinevad. Kõige lihtsam on
järv alla lasta või veekogu alla lasta ja siis raske tehnikaga seal mütata, nagu see alumine pilt näitab. Aga on olemas tänapäeval ka mitmesugused ujuvahendid ja väga peened riistad, millega saab koorida seda setet nagu pastat ja siis ladustada kuskile kaugemale veekogust. Et see on väga hea meetod, suureneb veemaht, pikeneb kindlasti veekogu eluiga, viiakse välja liigsed toitesoolad, aga negatiivne on see, et need on meeletult kallid tööd. Siin praegu me keskkonnaministeeriumiga arutame asja, et juba ühe järve tervendamine, noh niuke meie arvates suhteliselt väike tegemine on umbes kolmandik kogu sellest rahamahust, mis on kogu meetmele mõeldud, nii et nagu Eestis praegu ei saa nagu sellega eriti tegelda. Siis peab olema piisavalt ruumi, kuhu need sette väljakuid rajada ja muidugi loomastik ja elustik see läbib. Siin on kogemus nüüd Soomest, kus on ujuvahendi pealt sette teemaldatud ja tehakse siis nõnamoodi kavalasti, et pannakse need kottidesse need setted. Et ei teki seda vajadust kuhugi tohutud väljakuid rajada. Ja seal siis tahendatakse see asi ja lastakse vesi järve tagasi. Muidugi võib ju arvata, et see vesi on solgine, aga enne lastakse siis koagulantist läbi, kus need toitesoolad inhibeeritakse või fikseeritakse. Ja vesi on tegelikult puhas, mis sinna tagasi läheb, aga see on ka suhteliselt kallis asi. Siis veetaseme tõstmine, kindlasti see suurendab veemahtu ja oleks väga hea, aga siin peab koorima kindlasti selle kaldala enne puhtaks sellest orgaanilisest sodist kõik. Siin on Kuradijärv Kurtnas, kus on tegelikult tahtmatult veetased tõusnud, mitte inimene ei ole seda tõstnud. Ja näete, kuidas siin puud kõik surevad ja see orgaanika vajub ette ja ega me head nahka sellest ei saa. Siis üks meetod on madalates järvedes on aereerimine, on niisugused mulgustatud torud, põhja kinnitatud ja suru õhk siis aereerib seda veesammast. Aga kihistunud järvedega, nagu siin Verevi puhul oli, on hoopis keerulisem lugu ja seal on see probleem, et pinnavees võivad olla toitesoolade kogused väga väiksed. See on hea asi, aga põhjas selle võrra on jälle meeletult suured. Nagu siin on näha, siis see kihistus temperatuuri järgi pinnal 25 kraadi, põhjas kuskil 5-6 kraadi. See on siis ajas skaala, näete, kogu aeg on Verevi järves külm vesi, seal kolm kihti. Ja hapniku järgi on nagu veel hullem asi, et täiesti alates 4 meetrist hapniku tegelikult allpool ei ole. Ja siin on siis Kooraste linajärvest näide, kus on need numbrid toodud, näete, pinnal võiks fosforit olla 50-60, põhjas 25 000. See on 11 meetri sügavusel. Et noh, hästi keemikud ei taha uskuda, et see õigesti määrat on see 25 000, nii palju nagu ei saaks üldse põhimõtteliselt olla lahustunana vees, aga noh, niisugused numbrid on. Ja lämmastik on sama lugu. Et nendel järvedel on hoopis teistsugune tervendamismeetod ja seda hüppekihti, see tähendab seda vahekihti peab säilitama, nii et need põhjas olevad tohutud toitesoolad pinnale ei tuleks. Ja siin on üks riist, mis siis seda võimaldab. See võtab põhjavee, aereerib seda, töötleb seda nende koagulantidega ja viib sinna samma tagasi. Et see on selline võimalus. Siis on veel üks meetod, on siis selle põhjavee ära juhtimine, ehk sifoneerimine, kus üks võimalus on nii, et tuleb siis valgalalt pinnaveekogusse vesi või pinnakihtidesse ja ära juhitakse altpoolt. Siis. Ja ka siin on siis joonis sellise kohta, kus tegelikult ka sisse tuleb toruga vesi, et kõik see veevahetus toimub ainult põhjavee kaudu. Aga see on tehniliselt jällegi hirmus keeruline asi. Siis on üks väga geniaalne meetod, on Riplox meetod, kus kasutakse bakteripoisse
kes lastakse sinna sette kallale. Need on enamasti kihistunud järvedes maha kõngenud. Neil oleks vaja süstida nitraati, et nad ellu ärkaksid ja saaksid hingata. Ja nitraat on tegelikult ju väetis. Need selles mõttes on nagu naljakas, paned väetist vette juurde ja tahad asi paremaks läheb. Aga tegelikult ta tõesti töötab. Et nii kaua on seda nitraati vaja, kuni need bakterid ellu äratada, nad hingama saaks hakata. Ja kui nad seda on teinud, siis tehakse see nitraat molekulaarseks lämmastikuks, mis läheb õhku tagasi. Nii et paneme sinna väetist ja tegelikult see väetis sealt kaob. Ja siin on nüüd valemid selle asja kohta, mida ma väga põhjalikult ei räägi. Ma saan aru, et see tuleb avalikuks kõik see ettekanne, et kell huvi saab vaadata. Suurtaimedega on niisugune lugu, et nendega peab olema ka ettevaatlik ja seda peab teadma, kuna niita, kus kohast niita, kui palju niita. Ja põhimõtteliselt võiks teha seda talvel hakata puitunud varsi niitma, siis kevadel tärkavad võsud, siis kui suvel veetas on madal, siis ka need võsud. Kindlasti see number 5 on näidatud, et ka settes peab sobrama ja kõik juured eli soomid peaks ära lõhkuma. Ja siis, kui veetase tõuseb, siis on asi korras. Noh, siin on väga hea näide meie enda Võrtsjärve, meie limnoloogia keskuse all olev kalda ala, kus me täpselt nii tegime ja praegu on just üks 5-6-7 aastat möödas, seal ei ole ühtegi pilliruvart tekinud tagasi. Ja siis on üks väga huvitav asi, on biomanipulatsioon. See on siis meetod veekogu teisundi mõjutamiseks toiduahelate kaudu. Ja selle me lasen veel üle. Et siin on eesmärgiks siis elustiku rühmade looduslähedase tasakaalu saavutamine tagamaks väga või vähemalt head ökoloogilist seisundit. Ja seda juttu ma teile ei räägi, seda saate pärast kodus lugeda. Aga pilti näitan küll. See on siis halb olukord, kus on elustiku rühmade vahel kehva tasakaal. Et augipoisid on ainult kahekesi siin ja neil on nukker ja neil on need kalad, mida nad söövad, need on kohutavalt palju, nad ei jõua neid ära süüa, neil on ka sellepärast nukker meel. Ja need poisid, kes seal on, need kuuekesi, nendel on jälle nukker meel sellepärast, et nemad söövad need lillad poisid ära, need lillasid poisid on 3 tükki. Ja lilladel poistel on jälle sellepärast halb, et need rohelisi väiksed vetikad on kohutavalt palju. See on siis meie vee õitsemine ja vee halb kvaliteet. Ja kui me nüüd suudaksime siin tagurpidi kõik selle asja keerata, paneme 2 auge asemel poole rohkem, siis nemad jõuavad kontrollida nende lepiskalade olukorda ja näete, et lillad poisid on hoopis suuremaks kasvanud, ehk zooplankton. Ja nemad hoiavad siis selle vee õitsemise kontrolli all, kuna söövad ära kõik need väiksed vetikad. Nii et ja uskuge mitte, see tõesti töötab. Mina olen seda oma silmaga näinud siin Eestimaal ka. Ja nüüd on siis näited. Mul kästi ütelda, et too häid näiteid, aga nagu ei ole. Et on siukene asi, et noh, vaatame, järve enam ei näe ja võtame kaldad puhtaks ja taimed välja. Ja siin on üks näide, ma ei tea, kas ma kohalike väga vihastan, aga see on Inni järv siin samas. See on aasta 2006. Järv on pehmeveeline lähtejärv. Pehmeveelised on väga tundlikud igasugustele mõjutustele. Väga kõrgete kaldanõlvadega. Ja niisugune asi siis toimus, et eramaa ja taheti siis kallast puhastada, taimedest puhtaks ja ka kaldanõlve planeerida. Ja mõte oli siis ilmselt selline, et kõik see muda välja koorida ja matta siia auku. See on auku, näete. Et võtta kopaga sealt välja ja matta siia ja peaks asi paremaks minema. Ja seda ala, siis kus see töötamine toimus, oli 0,3 hektarit ja pindal on 24,5 hektarit järvel. Siin on siis ülevaade sellest järvest ja see ala on
No peaks olema see koht siin. Ja siin on mõned pildid veel. Ja no kutsuti meid sinna asja uurima, et mis me arvame asjast. Ja siis me arvutasime, et milline võiks see sette olla, kui palju see võiks olla toitesooli ja kui see nüüd läheb järve, kandub üle kogu selle järve, üle 24 hektari, et kui palju see võiks siis toitesoolade konsentratsiooni muuta või tõsta ja mis selle järgneb, et ennustada näiteks, kas siis vesi hakkab õitsema mitte. No võt, ja kuigi me selle järve setted ei olnud uurinud, me lihtsalt analoogia põhjal arvutasime ja arvasime, et veerandi kuni poole võrra selle väikse ala töötlemisel konsentratsioon tõuseb ja nii läkski. Ja järgmisel aastal oli siuke lugu, et oli vee õitseng ja seda põhjustasid siis sinevetikad, kes on võimelised ka toksiine tootma. Et inniga oli niimoodi. Pühajärvega 2004 oli meeletud õitsemised, mis Eesti kõige kõrgemad toksiinide konsentratsioonid. Ja seda tegi ilmselt see puhkeala või mis ta on see? No kuidas ta on see? Puhkekeskus või? Selle kaldaala planeerimine ja kõik need asjad. Sealt samuti setted läksid üle järve. Vanamõisa järv, kus väga väike järv Tõrvas, kus on toodud kaldale kruusa liiva, jällegi eelnevalt läbi pesemata ja veeõitsengud. Ja siis Hollandist üks väga vahva juhtum. See on nüüd biomanipulatsiooni kohta. Suppusjärv, mida taheti siis tervendada, kasutati biomanipulatsiooni, püüti välja siis need lepiskalad, need pahad poisid. Vesi oli tõesti puhtam, selgem, aga siis hakkasid teod vohama seal. Nii et kui inimene tahtis vette minna, ei polnud jalga kuskile panna ja kui ta jala maha pani, oli see juba verine. Ja kui sa ühkord vette jõudsid, siis läksid jalad kupla. Nii et siin on jälle niisugune lugu, et seda elustikurühma tasakaalu muudeti ja enne olid särjed olemas need, kes sõid tigusid. Enam särgesid ei olnud, teod said vahada ja levisid siis parasiidid, nematoodid, mis on siis teo ja pardi vahel. Aga kuivõrd tigusid oli kohutavalt palju, siis tekis ka neid nematoode palju ja need siis ründasid inimesi. Et siin on nüüd siis pilt onu jalast, kes seal käis. Et ka nii võib juhtuda. Ja üldiselt meie soovitsend on sellised, et peaks kõik siis nende veekogude majandamisel läbi mõtlema niisuguse korraliku skeemi püstitama. Näiteks siin on meil siis alates surveteguritest, siis järve omadustest, siis vastavalt selle ökoloogiline seisund, siis peaks tulema otsus ja lõpuks tuleb siis meetmekava. Et rannajärvede puhul me siin mõnegi järve puhul oleme selle teinud. Ja meelde peaks siis jätma jah, et kui tervendama minna, siis välisreostus lõpetada, eesmärgid kindlasti püstitada täpselt erinevad variandid läbi mõelda, mida teha, kõrvalmõjudega arvestada ja siis see venekeelne hüüdlause sellest hoiduda, et davai, davai, patombas mootrim. Ja siin on siis kirjandus, kui keegi tahaks vaadata. Ja mina lõpetasingi.